Witajtaś. Ja to musiała narzeknąć, jaką jest ze mnie torba. Ze mnie jest rychtych torba. Ja mam zabuciony przegląd ze swojego autu, ani i ja jeździa, no tam, parę dni plus, nie? Bez przeglądu. Ja mam wielki ścieżcy, że mnie żadna siandera nie zatrzyma, nie? No ale to ja wszystko przez kasiepską influencerka, bo je teli na tym łebku moim czarnym, że ja nawet nie wiem, że ja zieja, nie? No i teraz tak, teraz ja jadę do zarządzenia na przegląd i ja muszę bluz umyć ten mój trioter, bo mnie wstyd. Mnie i tak wstyd, że ja mam zabuciony przegląd, bo prawdziwy taci obywatel jak ja myśli o takich sprawach i mu wszystko jest załatwione. Nie, wstyd. No jo, ale wstyd mi też, że moje auto jest takie czarne, ono tak rzekł, ono by zbierało cały dzień bulwę, a nie zbierało. No ja daję chutko umyć i jadę do zarządzenia, do Europaku, oni mnie tam wszystko zrobią. Ja mam taką nadzieję, że to auto będzie zieło, nie? Że ja będę mogła jechać. Oni nawet mają moje siroko na swoim logo. Co za ekstra. Przyjęłem mnie jak gwiazda i teraz ja czekam na diagnozę. Teraz mogę jechać? Jo. Przegląd ja mam zrobiony. Trioter mój bardzo żył i mogę teraz kitować. I teraz tak, oni będą mnie wzięli mój numer mobilka i za rok oni mnie napiszą SMS-a tydzień przed, że ja mam przejechać na przegląd, nie? Oni wiedzą, że ja jem gwiazda i że ja będę tak wielką gwiazdą i większą niż ja jem i że ja tym zabucia, to i oni mnie napiszą tego SMS-a, nie? Oni co przepomną. No, to jest firma. I to co lepsi, że teraz mogę cesnąć. I że jak mnie szandara zatrzymuje, to oni mogą kuśnąć mnie w rzec, nie? No bo co, teraz przegląd mam, naprawiony auto je. Ja jeżdżę bardzo dobrze. Nic mnie pewno nie grozi, nie? Na przegląd auta jorocia do stacji kontrolę pojazdów, zarządzanie Europak, tak się nazywa ta firma i ona ma full tych punktów. Tam można podjechać, sprawdzić swoje auto. Bydeję kasiepską influencerka. Teraz ja tak myślę, tam robi taki fajny knypi. Jak ja mu barchniał, że się ich nie zapyta, czy oni nie sprawdzą umie mojego zawiesieni. No ale nic, ja już 4 rok płacę kum i za rok sprawdzamy te śłumy zawiesieni. Mam taką nodze ja. Nie, ja bluź sportę ja, nie. Ład zawiesieni tam, to wita co to jest za doktor, nie? Lina, legni w bruzda, bo doppeldecker lejcy.